Ipa-ipa waterfall. Ang taas-taas. Ang Giant waterfall. Waterfalls. Ang lawak ng Busay. Sabi ako. Alto. Anong pangalan? Ipa-ipa, maipa. Ipa-ipa waterfall. Ang taas. Estimated 200 feet in height. Waterfall. Estimated 200 feet. Ipa-ipa waterfall. Ipa-ipa waterfall. Estimated 200 feet in height. Ang kataas 200 feet. Top.
second flap. Abang Rio, Ipa Ipa waterfall.